pasal tha sang tuala bung som le pasari na ziak tu wana fan ai mam puya pa atuk ni achwa meu chuan lungtan se huang siamin tlangwal te chu andir lat lata tuk thuan e hun mewa chuan se huang chu an siam zo ta der mai tuk thuan e kham chuan pasal tha le walupa te chu silai nen in hol chuakin lunglak tur en tur chuan an suak ta zan sana thlan tur dai an duang tok an mu chuan zingkara la zeu zevin hapta khat avei meu chuan anin langa to mayang chu tin ramwak tur chuan andar zui sang sanga zanlama tlangwal te chu shilin a thalom kan una te thlan chu achama phun turin kanin pe man e manga kan phun rol thubang chu le tin atuk zinga tanga lungzon tur ani chu annularim na hmuna chuan soin lungtan nun hlan tu chungten an lo hriat meu chuan lungtan khotlang ho tu te chuan an mi te an hum hala kan ril ru po adam song song mai ti in mit tuinen an soi sap sap mai an lo tum lok to ang chuan jing tin lung chu an zona lalmuala chuan an khotana nun hlan te thlan lung tur chu an mutlar dul mai le atul danang chuan a man chuan ati mam na thokin bu senga hun meu chuan tuna chuan kan du chuan lung chu kan tung thei to e ti in lal le khon bolu pa te chu lomin an phun sap sap hlom mai an hun ton chuan lungtan in pum khatna ti zolin tumdang anglo takin bu seng chu lo lama tanga matiam chuan an seng zo duak mai thokmo pa mai te hlei chuan chutia an tlangwal toy tir sang tular ta chu lomin manglama po an lam su zak hlom mai bu seng po zavin tuna chuan ring thar tur lam ngai tu in lungtan khwa te chu anin bot saile ta hloma wa san lak an zo chuan lungtan lal le khon bolu pa te chuan walu pa le pasal tha te an rona lungtan khotana nun hlan te thlan tur chu tun mai turem ni tin anin ron khom hloma walu pa chhon thriawa chuan kan lal le khon bolu pa ten beng sikin ngai to ula kan mi thi chung te hi ron deuh awa tha om ve keinin tha kan ti hi chung koril ru dang thei hle hian ka hria ti in ngai dan chu han soya lalnu than thuami chuan adike thalam thu mani se an chung te ron lowa thuti top ngot zong afin thlak viau lovania ti in alo soi ve bawa lal thom lena chuan anupui chu mel kokin mei chelung mol chu lo in sum ro o mi pa in ropui kan rel hi ti in khak zui hlaka khon bol min thang chewa chuan kan lalnu soi hi adikani kan thanhem ngai luata miril ru kan tina thel ani don take tina lo tui ni fara lom lo oka takin mei chethu tu ni su chakai sa ni su tin dal thom lena chu aphun luka khon bolu pale walu paten lalnu an thlopa wangin chutianga mei chethu kan thlop thei chuan athani pot ro se tinghutin thudang chu asoi kai ta zel maya thumum an nei ta ka chuan tuna chuan kan han tin ri photange tin walu pale pasal thate chu an tin sang hloma an soita ka chuan lungtan khotana nun chan te chung chu lalina chuan an thu thap mai tlangau pa chu jusem chuan avir zak renga lal thom lena chuan hei kanin ko khom chan chu kantana nun hlan te chung changa ani a lung hi tunran mai tha kan ti lain mixing ru in chen thailo takani wangin in ron khom a thangaya kan ti a in ngai dan tlang takin han soila a thange tin thu han kam kewa khon bol upate chuan kan lalpa soyang khan kan ril ru theu soila tu emo mai zawang khan in ngai dan soi selo mai ula tin alo tuini fara anan soilat la chuan hetiang khopa min laina tu lalle khon bolupa kan nei hi kan lom khop mai in ngai dan le tha in ti dan kan pom thlape ti in an sang ta theu mai lalle khon bolupa te chuan chuti chu aranglama lungphun kan tin tu mai donia o min mai zawanga
thu soi ngam lo in ni lo tura ka nga ye ti in lal thom le na chuan alo chang vara chung lu sun chung te chuan hetiang khopa kan chung te min ngai to pui tu kan nei hi kan lo me ti in lim takin anin lam chuan pan sang sanga lalle khon bolu pa te chuan chap char ol len kan man hi herdang lam dewila kan thian te thlai chian a huna mangila a that don chu ti in an thutlang chu an kom fel ta ni hun le ni liamin lungtan kho te chuan hun bi an share chho zel maya wa san lak po zovin tuna chuan chap char hun danglam mang tur chuan anin bo sai tranta lal thom le na chuan hei khwanu ve na zara panghimin hun kan tong chhono no zela tuna chuan kan chin hre phak te thong dot khopa hun man ka du ani kan thian te thlai chianan ram salukim arepemo ashringinemo kan lungphuna turin kan mang turani ram salukim le ranvul lukim ani thei em lo poin atam zok chu kan nga thei tura ka be sei che uni ti in valu pa le pasal thate chu be sei nei takin amel fang fanga valu pa chon threwa chuan lalpa min lo ngai thiam la kan tanam nun lante ka ngai nep lam ni loin kan ma hun hriat ani lo bok nen tuna hian lo tiwakin anulama hian thilti ngai dang lo omle sela miril ru kan hliam pal mai theyangem tina han soya lal thom le na chuan arenga kan ti don thu ka soilo khamo kan tun din hmuna chuan iti theinge ka be sei ti in lo chang le fara lalril ru an hriat to wangin ole nang berin min be sei ni chuan theitop kan chhuwa tur la ni tia changin phone pui er hun tur te chu an soi zui nak mai an ro rel an zo ta ka chuan zolbuk lama ani zui thadam tama an ril ru ero awak thuilam kherom mai le phone pui er tur chuan tlangwal te chu zolbuka anin khor khom tupa in noile keljun hing al chu le thuma thlorin khong mathing ro pu an lo thlen chuan meipui chepin a hol chu an deng saprup rup mai khong mahol tena chuan zun hing an thlor chu an chung lut tora chumi hu chu an deng ro le tavekin tuna chuan kang mai mul an hlau to pimkhur taka dengin pimkhur tur chuan anin sil ol lova zen chu uluk taka phovin vaibel nung lo fo po chu kha pimkhur tin anin aw nok mai atuk lama uluk tak chuan phole in ni tlang her chuan an han kap chin chu du thu asamin an lung oi tlang kher mai le valu pale pasal thate chuan zanin hian la le khon bolu pate kan lo bianga ram chuak turin in bo sai ruang o ti in zanria eitur chuan an rin ta sanga zan nula rim lama po saya beng be tur kalo honang se ti in an lom te chu an thil ru sar hlom mai an tu hriat chu lomin an nui var hloma nula in lama lim taka an rik lai chuan lalin lama po ro pui relin an lung oi tlang hlom hle ome arang lama ram chuak turin chung ro rel te chuan lalzu pui tuitling engkuk chu an dot le khal thrina kho chung veng him tur tlangwal za vetal kho hian omse ti in lim tak chuan relin a za ve dang te chu ram chuak sela ti in lungrual tak chuan an rel zo tlang le ta a zan nularim hongten lal thu an hriat chuan kei chu ram chuak lo thei kanilo kalom nu sahebeng be hon ka ngai ti in an nui ji hok khok lom mai tlangwal tamzokin ram chua an be sei chuan keini zong kan thian te chak zong dang kan lo kian ri anga ti in sang tola ta thian za ho chu an nui hak khaka sang tola ta thian za ho te lo tur chu valu pale pasal thate chuan du che lo ma se an tilang bik lo valu pa chon threwa chuan kan tlangwal te an kal tam thei zok nan khwa kan long hak nge ti in akal tur lam chu phur takin an rinak nak hloma ram chua turni alo thlen chuan lalmol lama chuan tlangwal te chu an ther fura lal thom lenan du sakna thu alan zo chuan ram chuak tur te chu lungdo lama chuan an liam sung mai lian manale lai orate ho chu mun kata kalin
chuang lia in sem darin an tum hun lampan chuan an ri sang sang hloma sang tola chuan kan ramsa mun hlalama om ho chu an lo khal ngai nga in atangin hadam takin kan lo lave mai donia ti in anui hak haka rin moi chuan i han soita ka chuan adi du mel hle mai kan ram tam jok chu an vapal phul don ania khochung hlailama ramsa then khat chu an lo kal mai thai takani ti in lo tu ni ve chak chara sang tola ta thian za ho chuan sulthar a omamoti in dai vel chu an thut all lova sulthar a om mai lo wangin voin chu kan ram wak ve don em ni hun viau to in ka sia ti in a han rota chung lian a chuan kan hadam lu tuka ka kho asik don tlat thaphar lo na po are to lom le ti in alo thlop wara nak tok chu wakal tak tak teng u ti in fiam thu nen an ri chul hlom mai sang tola te chuan zan lama chuan no pang ho chu ralbe anjir tir mar renga no pang pakhat chuan kusang te katlang wal hun chuan nang ai hoi sen le pasal tha ni ka du enge ka ti ang ti in thutak fe chuan a han zota sang tola chuan mi hoi sen le lo nei lo kani lo ka theina ang zongin ka thil ti piang ka ti thina midang chunga rel ru thatak puin pui an ngai na zona phut let nei haulovin ka pui mai thin heng ka han soi tak hi kanule pa minzil dani a kan ti tu tak kan ti hian kan lang hoi sen mai thin lan sar le fak du wangin engma ka ti ngai lo ti in han chang ve a no pang te chuan ka tharengang tia in her ngatin a thian te fin mai lo chuan chal chur nagin a hoi a hau mai sang tola chuan chu no pang ria thang mai chu melin kai soi tu imamoni khati in angai tu nap napa rin moi chuan naute u inopan angrokin thil ithir hau lo mai ka theina zona ka ensan hau lawang che tina lo ngai tu ve nap nap poka tlangwal dang te chuan a hau mai mai mangi o khat yang no pang ngal tuk chu ben pop mai tur ti in an lo ngai tu rau rau thunga an lo tum lo kang chuan sang tura ta thian za ho po ramwak tur chuan anin puliam dam tama vok ek rapher masaber rin moi chu khoilam nge shutila thai ti tin an han rona anila chuan in hnung zui tur zok kania lom khoilam nge in ril ruk zoka tin lo zot let ve thunga chungliana chuan e khai chu tianga nang ber ingoi don chuan beng hon nu thloi birni len mai ka du e ti in anui hak khak mai midang te po chuan nu thloi chu kan bir zok tak tak mai don em ni lilu kuk achak ve ti in an lo ni hok khok boka then hu in chu tianga nu thloi ngot in hisap ai chuan nikum masalama tulam so kan thu zok don mi ti na hoi wang fang mai bunghat ngatin lam athui tham dewa man mo deuh lo zongin ni in mindai lo pal hlawang ti in an lo chhon thoya then sakin nida man ngai turin liamila ani mai lom ti in man mo deuh tak chuan anin kalfiam bor tamai an tum mun anan thlen chuan silai thom pan khom tura in sa in anda ta sang sanga anin then fel deuh or ti chuan khopui khok rum khopin silai pok chu alo khok roya chu ngopui bel nung cha dang thom chu atire chiang khop mai le silai chu alo pok top deuh saya rin moi chuan reng chalpan e mal som na thlene tuan vung e zuk chal ka hol thu e tin hladau cham thom chu nui sangin an pan khom sang mai rin moi chuan thu tak tevin keini thian za ho ta na khonu ruat ngai ani e voin po in mal som na zar ka zawani ti in sang tola ta thian za ho chu lim takin a han mer thapa sang tola chuan min fak arek le ta idu thlanna dik zo in kong kan zui ve mai chewni ti in alo chang thoya chungliana chuan kan theina theu kan tho khom chuan thil engamo tak a om nge yang alo tile bawa chungliana tu soi chu an lo nui haka sang tola chuan kan be se ai kan hlotling main kan ritle mai don box sia hon ma dan i han ngai tu tiang u tin thudang apakaya chol satin an phok loka ole kanin lak zo thei mai don hi ma se dar chu arim ko pangle midang kan mu chuan tu ma ron lovin kanin chok tir don ya
ti in chunglian chu anui huya rin moi chuan ni te renge keini po in chok tur kan zong ve me kan ya ti in anui hak hak mai ni sukchen ala chuan kho chung vok puiril tram ngek ri le no pangtim thom chu an threto a an piamwal kal zai long an thria chuan chunglian chu akal chak vuta amu chuan kha loading te u min han chokula sarim kanim tir ve ang cheu in la pe phei chuan so midang chok tur po an lo mania ti in chunglian chu ato hok khoka an ni la chuan in phal na ka man chuan pe to ke a min pedon lo ma ula kan chok reng ang cheu ti in an loading thave maya arin moite an han mu chuan o khai aki van ro pui ber ngai vele tu ka nge tin an zot thoya anan soi chuan avan lom ve khulai dewa khuan kan thian te thang en an la oma an ti mek lai chuan kan lo hak tonia nangnin min chok thei zongin kan ha dam don mai ti in an lo chang para an thian te chu chang tum chuan kovin an ni pon lo thleng thoi mai an be se how lo sa hon tur chu lomin an vir ngal sanga tlangwal chak tha panga setin an chok chuan an jang ta kher mai sang tora chuan solai dewa khan lo ta ula chu awahan nuam zual don ti in ahan piam zau zawa lungdo an thlen chuan thim mul bak chelen hun ani der to mai an ram chuak poin lo thom dina be se ang che phalo ma se an hloting khat khop maya tuna chuan an lo ruam manangin lungtan khota na nun hlan tu te thlan chu ro pui takin an tung thei don ta ni chung tin chuan zungan thum aya tlem lo leitur an ti po atho thalom khop mai ani bituk hun bikim ma zana tang chuan lalin le zol buk lama chuan lungtan khonu nau kal thei chin chu an phone khom tuk tuka no pang te fuin nangni kan chuan thar ma thlir te u nangni le keini wanga nun chan te sharang ula in mahuna mal som na tong boturin in theina chu midang tan uingai suang cheu bokko pa min thlir reng tu puwanan min thlir renga ye tia fuina hun nein sang tula ta thian za ho kai soina noya ralbe an han tran le mai zong lungtan kum upaho me point kan mabak chu awamon tak ti in bible for lai thi thakin chillem na chang shelo ang rengin dangro chu an khur hlom mai andil ru maktina ber pakhat po rin moi ta thian za ho nung chang in thak na lo lang mek chu ni kum no pangjok mani se sang tola chu an ma hroi tu ni in alanga ero zader takin an ron thina an lungphun ni tur bituk ni po tlang chunga chuan alo lor du ta ni atlan san de hnu chuan harbula pathloi mong hang me chom thamek te hnung chu atlor dab to hle mai tlangwal te thafema no pangle kang de to te chu sachan chuan an vir ve naka an theina zon thewa thanem an ngai tlang khop mai lungtan lalmol chu sabelin akhati mai turin meisen in belmong chu ahliau dum thwal loma tuk chuan e hun meu chuan bel chu an chuang kim to a nura lamten tui an choinga to bokin intifai turin inlama anin fiam nui ar lom mai tuk chuan e kham chuan lungtan khonu nau tin mai chu an thuam thaber nen lalmolama chuan anin hor khom tupa chomhalama thlai chena hun mangin chonhu tlang hera zong khonge kan milung du te wanga torna da thain boro kanglamin hun mang o ti in lo thom rena lukai chu apen pai traka an laki thlakin wang kholung dong mol le len la kan wang khuwa panlai nur henliamin wang lai paranga chuai tukram chul nu yangin katoi tharle done ti in la thu anam thil lawa lam thain nun anin tok sir ta ha lom mai tlangwal then khachuan akha tokin silai an ka pokle ul mai boka zanria e hundon chuan lalpa thom le na chuan akhochia to chungchang tlangwal te impact na lom thu soinon le in van doina tok te po an thinlunga acham kum khwa to donani nungdama lo omte po in khotana theina chhuachon zomzel turle an kho himna bul chu anin lung role
tran rual wang ani zia te chu soinon le in an nun zemoi chom nung reng turin a theilo jok te tran pui tura khruanu duan an ni zia te nun chia an hmui ngil ngai lo tia fuina a soilai chuan an kho kot chuala matang chuan mipa puitling pathum nutling pakhat le terol pahni le thingnoi fomrol pakhat chuan lalmual lam panin an local meka an thu soilai chu cholin nu nau nunga local mek te chu an melding taran mai an lal thu soi top ta dai le ding taka en lam chu mi puilam chuan an hoi thupa chung local thar mel thiat lo mi patela chu silai an puvek ani wang chuan nu nau chu an phok lek zo vek mai an borok ton mek chuan mi pui chu lo phok lek poni sela tu handem chi ani hau lo mai lungtan mi phau chu tho suawin in ring tak chung chuan mi khwa lo chu an ma chon ta thup mai le khwal local te an mu chian chuan pasal tha sok thanga te ani tiam sia chuan an to hoi maya walu pale pasal tha te chuan ma hroin sang tola te unaw chuan an thlop zata nunaw phok lek che sualan mu chuan sok thanga chuan ral an ni lo ti an tirna ban a han phar chuak thoya palu pale pasal tha te nen chuan reilote dingin anim bik khoma lim taka annui mel an mu chuan nunaw te po an to hoi lomai lalle upaten thilni phung anam hriat chuan an khobel tur an ni dante asoi jung sunga nunaw te hena ka khote u hengmi te hi in unaw thar tur te ani ati in lau thom lena chuan ring takin a han soilo lova an lo hu purlok aya an pom tamai chumak ti in an ka hau lok mai lau thom lena chuan tuna chuan zanria kan kil to photanga kan kholte pomzel dan tur chu kan ngai to tha ang ti in a han soya lungtan khote chu zanria asiam chuan an phengal so mai le changel nga chuan sati sang le chahai tho chu an khor khuvung funga patulam chuan kha tlemtal ele ram ra u ti in sa chu an chung ol lova chung lungtam roi the meu zong an kung photlai tuan soi ani to nge ang le roi thena ning noi an sengfel lai chuan khon bolu pate pasal thale walu pate chu lalina chuan an thunguk mai lo thom lena chuan khonu ve na zara lungtan hian punlam kan pandon nge niang kan chiata tur po hriat har khop mai le pasal tha kholkai mewin minan panchu ania ngaidan kanei thiam ta ni love tin thu han kam kewa khon bolu pate chuan unaw thon tu hriat adang tiang devin ke chu min hol himin malam kan panzel nia kangai mai pasal tha ril rufim meu beltlak khwa chuan roilam kan pan thu wa amsu katimai tin khon bol pakhat chuan alo soive sawa an han ngoi deuh thap nu chuan kan khol te en son chung khat me ni in an langa mani thisena rinte me da kham chuan lem an ron changlo tura kangaya ama kan man lai po khan karon pem done ti khan asoi lok to a tuna chuan atu soi aron ti puitlinga kangai deuh mai beng sika ngai to hian mani leido khobel du tur mewa thotuk na siam hi zana chen turani a tin walu pa son thiawa chuan alo tuin hi ve sata khon bol dang te po chuan ani khop mai mani leido fur pui voi khat em po aral ma han bil mai hi khwanumal som nanga ngai mai ila tin an pem tharte an pomna thu chu an chak chok sara lau thom lina chuan nangni kamirin te berin chu tianga in ringa in pom ani ngai chuan ke point karing ni ro se ma se han kom chian reng ka du ati in tlangau pa chu amer rula tlangau pa po rang taka pen chuakin alo kirle thoi mai lalin chunga mi te merin in khwale tu te hi kalo ral riat angot in ni lo ziate keini in khorun tu te me po thataka minan an kolin kan chunga gilina in lantira in tanrol na le in tlom ngai na te chum chele chan hai te in ngai sakna khan min ne wanga tundin mun thleng kan ni khwale tuya min pomani chuan lungtan khotan ka thei to ka chuang tin athu soi tlang chu han koma lal thom dina chuan I thule hla kan hriatin kele ka khwada chuan khwale tui thani turin kan be sein kan pom chea nang point I soita kan khan
ngay itum ka base tin thataka khosak kan tum don ya tin a chang char chara mi khol te chu khon bolu pa te in lama omri turte arang lama in po poi turin an rel ngala valupa chon threwa chuan lalpa min lo ngai thiam la an tan anom lo deuh takin kanin lama lo in khat zok sela atha zok mai lo mo tin alo in rol ve sawa lal chuan thathiam takin kan khothar te tan po mani kumrol puite bula hun man chu anuam zok nge hanti chuan pasal tha suk thanga chu abungat ngata kholama chuan khole tuya min pom to zongin abak chu kan ti ve mayang monna hnoya om hi kan thalel perani ti in saklam chu han niala lal thom lena chuan nia in chu idunga lianin kan sa ang alen zong alo chuan kan thuani e ti in a then suka lal mela fiam thuna a mu chuan lalpa kalo tlang nel ma dewani e kalo kalna alalu tuka kadang rawin ngai tuana film kalo pulo ani karing ti in a han khuder ve a tlanga pa chuan kha hei hian dang ro chu hanchil khatro ti in zutui tling chu mau changno chuan abir bora then sukin kha patling no in chun kha sak reng thu amsu ti in zubel chhop chuan an nor ngaya walu pale pasal thate chuan khonge mani mai chuan akut alo zumange ti in nau khat dia tin anin hnu chuan ho ichuak photila ifaten an lo ngai tawang che ti in an fiam sawa no pang ho chuan an rol pui khwal no pang chu somin zolbuk lama chuan an rinak naka chu khwal no pangin lungtan zolbuk anung chanjir amu meu chuan makti in ading khong renga sang tola chuan mama ho oi hanin fiam ve chin te le ti in nel taka lobia in chung khwal no pang ho chu zamle pur takin an cheve a zantam zok uluk taka kai shroi ma azong engroi anilo akha tokin anung chu athum le top zela rin moi chuan atok ri e nangni kha lo chuak ro le ti in midang ho chu han ko chuak thoya lal thu pekin atu ka chuan pem thar ho in tur chak ruala in lungtan khwate chu an boile tamur murlom maile jing kara chuan achak poimo zol te chu punga thuain tuk thuan e kham chuan an rel tan ngala athenin chak then khat chu an pu bel le a athenin in chung tur di sa tur chuan an diam le ta suau mai an chan pol theu chu karlova nga thuain chonnu han her meu chuan an peita der maya rol thar then kha chu thingro putsak tur chuan an han tir le a thomol engamo an do lai chuan thingro putura an tir rol thar pakhat chu walupa chhon theu bula lokalin an thian pakhat in hliam palin akhup asa thu a han soi chuan tlangwal ho chu an liam le ngal dual maya tlangwal tlan ma sahovin khomhor an thlen chuan sang tula ta thian ho chu tokin an hliam tur chu an lo poho chu ni in bolpu chu an hliam chu alo boi pui ngal far mai boka pasal tha suk thanga chuan chu tle rol in hliam awang chuan ein thiam lo ema an ma ni chunga wanga anan in hliam chu hreom ti in poi atikher mai walu pale pasal tha te chuan tu thiam lo ma ani lo mihring van doi shrim shrim ani e ti in ne ma se aril ru chuan nuam thei meu lovani ni an sak meu chuan zanria po in thara chuan suk thanga te chung chuan an bol tang hala thenom khowyang te chuan chongme tu le chung ko poi pang te chu an lo peliam liama tuna chuan chung ko pangai ang chu an ni ve ta der mai mani in luma mu in an be sei phak baka tuam hlom anan ni chu mak anti in pasal tha suk thanga chuan hetiang ema kho in lungrua le midang tengai sakho hi a om thengai do nem ni ti in anu puile fanau te bula chuan aphun pui sap sapa chuwang chuan an khotana theitop suaturin aril ru chu asiam ve sau mai enge an chunga lo thleng don ti chu tu man shelo ma sela lim takle phur takin midang te chom dol na chu ni tin an thok war sau zelani